Nyob zoo. Koj nyob rau qhov twg tuaj ne? Koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Puas tau muaj hluas nraug li cas? Hnub no tuaj nrhiav puas muaj tus hlub li cas? Yog li ntawd puas kam ua kuv tus hlub no? Tiag tiag. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Laus laus los qhia kiag mas. 18 xyoo xwb. 18 xyoo ces tseem yog lub noob ntawm peb lawm. Yog li ntawd koj siab me cas ne? Nyav tsawg kis lus no? Ntxim hlub tiag yom? Puas tau khaws muaj hluas nraug yav tag los los? Muaj tsawg tus no? Cov tham zoo zoo los yog cov coj yus sib xeem xwb mas. Cov tham zoo tsis zoo los tsuas yog hluas nraug na. Coob thiab. Neeg zoo nkauj mas yeej coob yom. Yog li ntawd puas kam faj koj tus lej xov tooj thiab tus Facebook rau lawm? Kuv tus npawb xov tooj 98142436, tus Face coj sau tias Ta Van Tawm Thaib. Rov qab hais ib lwm ntxiv. 9814. Tsis nco qab los? 98142436. Zoo kawg, zoo nkauj kawg, leej twg nyiam ces ho tham thaiv rau nws na. Ua tsaug rau koj. Kuj tsis xav heev, kuj xav. Puas tau xav mus ua nyab? Tsis tau. Tsis tau. Tseem xav ua hluas nkauj nyob los? Yog li ntawd koj puas kam muab koj tus lej xov tooj thiab koj tus Facebook rau lawm? Laiv mas, kuv tus npawb xov tooj yog 96236276, kuv tus Face yog Hais Zoo. Yog ntawd ces ua tsaug na. Nyob zoo os. Koj nyob qhov twg tuaj thiab xeem Hmoob dab tsi os? Kuv nyob xeem Khuam no xwb, nyob xeem Hmoob Lauj. Puas tau muaj tus hlub li cas? Twb tsis tau muaj. Koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv muaj 19 xyoo rau xyoo no. 19 xyoo tab tom ntxim hlub yom? Yog li ntawd puas xav nrhiav kom laib tus hlub? Xav kawg, xav muaj tus hlub. Puas tau xav yuav txiv? Kuj yog muaj tus nyiam kuj xav yuav thiab. Xav mus ua nyab thiab los? Yog. Yuav xav mus ua nyab nyob rau qhov twg? Nyob Nplog teb los laib, nyob Amelikas laib, tsuas lawv hlub yus xwb. Nyob qhov twg los tau tsuas lawv hlub yom? Yog. Yog li ntawd koj puas kam muab koj tus lej xov tooj thiab koj tus Facebook rau lawm? Tau kawg, tus npawb yog 02058333575. Tus Facebook yog Amala LNC. Li ntawd ces ua tsaug rau koj, yog li ntawd lawv tham rau koj ces teb lawm na. Ua li os. Ntawd ua tsaug.